Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı, niyazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki mevzumız Vaaz ve hutbemizdeki mevzu ayatnı ibadetke çevirmek mevzusı olacaq. Hatırlatam ki, sayğılı cemaat, ibadet bu aslında qulluq demektir. Allahqa abd, yani qul olmaq demektir. Qulluq ya da ibadet bir insannıñ, bir musulmannıñ özüni qul yerine qoymaq ve Allahnıñ istegenlerini yapmaq demektir. Yani qul degeni ibadet etken kimse, Qulluq yapqan bir kimse, bir musulman, demek ki, Allahqa boyun ege, Allahqa inana ve Onıñ buyurğan er bir şeyni, Quran-ı Kerimdeki sözlerini, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqanlarını ve alimlerniñ bu çerçevede bizge aytqanlarını yapqan bir kimse demektir. Ve ibadet ya da qulluq sözüniñ tar manası, bazı belli ibadetlerni yapmaq, meselâ, namaz qılmaq, oraza tutmaq ve saire. Amma biz keçken vaazlarda da aytqan edik, asılında ibadet Allah rizası içün, Allahnıñ razılığını qazanmaq içün yapılğan er bir eyiliktir. Yani Allah içün yapılğan er bir eyilikke, er hayırlı ya faydalı şeyge, özümizge, yaqınlarımızğa, insanlarğa, atta ayvanlarğa ve tabiatqa bile fayda ketirgen şeyni yapmaq, Allah içün bunı yapmaq, bu ibadet yerine kele, bu qulluq vazifesiniñ yerine kelmesi demektir. Ve belli olğanı kibi, Allahu Teala Zariyat suresinde buyurğanı kibi, Estaizu billah, Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Men cinlerni ve insanlarnı ancaq maña qulluq etsinler dep, ancaq maña ibadet etsinler dep yarattım, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. İşte buna köre biz aytamız, ibadet, Allahqa qulluq, qul olmaq bizim bar oluvımıznıñ maqsadıdır. Şu imtian dünyasında yaşar ekenmiz, Allahqa boysunmaq, özüni qul yerine qoymaq, bu bar oluvımıznıñ, Allahu Teala bizni yaratmaqtan bir maqsattır, elbet. Bir de bizge Allahnıñ emridir. İbadet etmek. Bunıñ aqqında çoq ayetler bar, çoq hadisler bar. Bir dane ayet-i kerime ketirip, bu meseleniñ üstünden keçeyik, inşallah. Nisa suresiniñ 36-ncı ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz emir şekilinde bütün insanlarğa böyle buyura, Va'budullah, Allahqa qulluq etiñiz, Allahqa ibadet etiñiz. Ve lâ tuşriku bihi şey'a, ve Allahqa ortaq dep iç bir şeyni qoşmañız. Ancaq Allahqa işanıp, ancaq Allahqa inanıp, ancaq Ondan sorañız ve ibadetleriñizni ancaq Allah içün yapıñız, dep Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz Özü emir ete bizge. Diger taraftan baqacaq olsaq, sayğılı cemaat, bizim qolumızda olğan bütün nimetler Allahtandır, er şey Allahtan, ayatımız, vaqtımız, ömrümiz, er şey. Ve elbette bu bergen nimetlerden az bir qısımını ya da episini istemek, bu Allahnıñ aqqıdır. Allah bizge er şeyni bergenden soñ, er şeyni almağa Onıñ aqqı. Amma Allahu Teala er şeyni degil de, bazı şeylerni bizden istey, Oña kerek olğanı içün degil, muhtac olğanı içün degil, bizge mukâfat bermek içün bunı yapa ve Onıñ aqqıdır elbet ve biz Allahnıñ aqqını yerine ketirsek, Allahnıñ emirlerini, istegenlerini yapsaq, Allahnıñ aqqını yerine ketirgen olamız, inşallah. Ve elbette bunıñ mukâfatını büyük ve büyük körecekmiz. Muttafaqun aleyh, yani em Buharide, em Müslimde keçken bir hadis-i şerifte sahabelerden Muaz bin Cebel, Allah ondan razı olsun, böyle rivayet etti. Kuntu radifan nabiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ala himar. Peyğamberimiznen beraber yolculıq ete edim ve minilgen bir ayvan üstünde ekimiz beraber otura edik, dey. Ekimiz beraber otura edik ve men Peyğamberniñ arqasında otura edim, dey Muaz bin Cebel. Faqala li, ve Peyğamber. Maña böyle sözler ayttı, Ya Muaz, ey, Muaz! Etedri ma haqqullahi alel ibad ve ma haqqul ibad alallah? Bilesiñmi, Allahnıñ qullar üstündeki aqqı nedir ve qullarnıñ Allah üstündeki aqqı nedir? dep soradı. Qultu, men ayttım, dey Muaz bin Cebel, Allahu ve Rasuluhu a'lem, Allah ve Onıñ Peyğamberi daa yahşı bileler. Er vaqıt sahabeler öyle cevap bere ediler, Peyğamberimiz bir şey sorağanda. Qale, Peyğamberimiz ayttı, Haqqullahi alel ibad, Allahnıñ qullar üstündeki aqqı budur, En ya'buduhu, Oña qulluq etmeleri. Yani özüni qul yerine qoyıp, Allahnıñ istegenlerini, emirlerini yerine ketirmek, yasaqlarından uzaq olmaq, ibadet etmek. Ve lâ tuşriku bihi şey'en, ve Allahqa iç bir şeyni ortaq qoşmamaq, ancaq Allahtan istemek, ancaq Allahqa dua etmek, ancaq Allahqa yalvarmaqtır. Devamında Peyğamberimiz buyurdı, Ve haqqul ibadi alallah, qullarnıñ Allah üstündeki aqqı ise budur, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ella yuazzibe yuazzibe men la yüşrik bihi şey'a. Kim Allahqa inanıp, oña şirk qoşmasa, Allahu Taalânıñ onı, oña azap bermemesi o qullarnıñ Allah üstündeki aqqıdır, dedi. Yani, ibadet etkenden soñ, Allahqa inanıp, işanıp, oña şirk qoşmadan ancaq Allahqa yönelip ibadet etken kimselerge Allahnıñ azap etmemesi qullarnıñ aqqıdır. Çünki Allahu Taalâ böyle aq berdi bizlerge. Ve hatırlatamız, elbet, biz yaşağanımız dünya imtihan dünyasıdır. Allahu Teala bizlerni şu dünyada sınay, ey, güzel işler yapacaqmızmı, yahşı işler yapacaqmızmı, yoqsa yaramay, şer yapacaqmızmı? İşte, bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz bu sınav aqqında çoq ayetlerde buyura, bir dane ayetni ketirip aytayıq. Enbiya suresiniñ 35-nci ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Kullu nefsin zâikatul mevt. Er bir nefs, er bir can, er bir insan yani, ölümniñ dadını alacaq, yani ölecek, bu dünyadan ketecek. Ve neblûkum, ve biz sizlerni sınaymız, dey Allahu Teala, biş-şerri vel-hayr, Şer ve hayır, yahşılıq, yamanlıq ve yahşılıqnen sizlerni sınaymız, dey Allahu Teala. Kim neni yapacaq? Fitneten, sınav, imtian olaraq, ve ileyna turcaun, ve siz, elbette, bizlerge qaytacaqsıñız, dey Allahu Teala. Yani, er kes Allah qatında esabını berecek ahır zaman kelgenden soñ. Kim şer yaptı, kim yamanlıq yaptı, kim hayır yaptı, kim eyilik, yahşılıq yaptı, episini, elbette, aytacaqmız. İşte, oña köre de, bu dünyanıñ imtianını qazanmaq içün, sayğılı cemaat, bizler Allah içün ibadet etmek kerekmiz, hayırlı işler, eyilikler yapmaq kerekmiz ki, bu bizge savap ketirsin. Allah içün yapılğan eyilikler bizge savap ketirer ve böylece biz eger Allah razılığına, Allahnıñ rizasına yetsek, bu dünya imtianını qazanğan olurmız, inşallah. Maide suresiniñ 35-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu, ey iman etken kimseler, ittaqullah, Allahtan qorquñız, vebtağu ileyhil vesile, ve Allahnıñ razılığına yetmek içün sebepler qıdırıñız, çareler qıdırıñız, Allahnıñ razılığına yetmek içün. Ve cahidu fi sabilillah, ve Allah yolunda cihad yapıñız, yani ğayret etiñiz, tırışıñız Allahnıñ yolunda. Leallekum tuflihun, belki de siz qurtulışqa irişirsiñiz. Hac suresiniñ 77-nci ayet-i kerimesinde ise Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu, ey iman etken kimseler, İrka'u vescudu ve'budu rabbakum, Allahqa ruku etiñiz, secde etiñiz ve ibadet etiñiz Rabbiñizge. Vef'alul hayr, ve hayırlı işler yapıñız, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Leallekum tuflihun, belki de siz. qurtulursıñız ve bu dünya imtianını qazanırsıñız. Bu ayetlerde de kösterile ki, er musulman hayırlı işler becermek kerek ve hayırlı işler becergende de bu hayırlı işlerniñ ibadet oluvı aqqında çoq hadisler bar. Meselâ, Buharide, Tirmizide ve Ahmed bin Hanbelde keçken hadis-i şerifte buyurıla ki, Cabir bin Abdillah, Allah ondan razı olsun, Peyğamberimizniñ şu sözlerini bizge añlattı. Peyğamberimiz yani böyle ayttı, Kullu ma'rufin sadaqa, Yahşı dep bilingen er bir eyilik sadaqadır, dey Peyğamberimiz. Yani insanlar arasında bir de bir areket yahşı dep sayılsa, güzel dep sayılsa, o güzel işni yapmaq, bu sadaqadır, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eyiliktir ve savap ketirir. Ve inne minel ma'rufi en talqa ahaka bi vecihin talqin. Ve bu eyilikten, bu sadaqadan seniñ qardaşıñ olğan musulman qardaşıñnı küler yüznen qarşılamaq, bu da onıñ içine kire. Yani qardaşıñ musulmannı, musulman qardaşıñnı ya da musulman ağañnı, işte, ümmetimizden olğan er bir musulmannı küler yüznen qarşılamaq, onıñ içün külümsiremek, güzelce laf etmek, bu da bir sadaqa ve bu da eyilik bilingen bir iştir, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve devam ete, Ve en tufriğa min dalvike fi inai ahik. Ve sen quyudan suv çekkenden soñ qopqanen, bu qopqanen sen qardaşıña, yani keçken bir musulman olğan bir kimsege ya da musulman olmağan bir kimsege suv bermek, o da bir eyiliktir, o da bir sadaqadır ve o da savap ketire ve sadaqa maiyetindedir. Ve bu noqta-i nazarından böyle bir sual peyda ola. Elbet, musulmannıñ belli olğan ibadetleri bar. Yani er bir musulman mükellef olğandan soñ, ya da atta mükellef olmadan evel bile yapmaq kerek olğanı areketler bar. Yani farz olğan, boyun borcumuz olğan, meselâ, cuma namaz qılmaq kibi, mıtlaq yapmaq kerek olğanımız şeyler bar, çünki ondan biz soralacaqmız. Ahır zaman kelgende, Allah qatında cevap berecekmiz. Amma bunen beraber, elbette, aytqanımız kibi, er yapqan eyiligimiz bir sadaqa maiyetinde bizge savap ketirmesi mümkün. Aysa, biz eger bütün ömürimiz boyunca bu eyiliklerni yapıp, bütün ayatnı ibadetke çevirmege çaremiz barmı? Asılında, bar, elbet, niyetimizge köre. Yani nasıl niyetimiz olsa yüregimizde, oña köre yapqan işlerimiz deger qazanır. Allah içün yapılğan er bir hayırlı iş bizge savap ketire ve ibadettir. Ve insan ne qadar bir yahşı bir iş yapqanda bunı Allah içün yapsa, İşte oña savap kelmesi mümkün ve atta bir insan başqa kimselerge olsun, soy-sopuna olsun, qomşularına olsun, ana-babasına, balasına, qorantasına, apayına bir eyilik yapsa, halqı içün, vatanı içün tırışsa, cami içün bir şey yapmağa istese ve yapılğan er bir hayırlı iş, bu hayırlı işni Allah içün yapsa, Qorantamızda, qorantamızda balalarımızğa bile bir tatlı bir şeyni, bir konfet, bir şey ketirgende, ya da apayımız aytsa, meselâ, bir qaç kilo havuç, bir qaç kilo soğan ketirmek kerek kibi şeyler aytsa ve biz onı Allah içün barıp ketireyim dep bu niyetnen yapsaq, bizge savap ve ibadet olur, inşallah. Ve böylece bütün ömürimiz aslında bir ibadet olması mümkündir, elbet. İşte, qoranta baqqanda bile Allah içün yapmaq kerektir. Bunıñ içün bir hadis ketireyim, inşallah. Müslimde, Tirmizide ve başqa bazı hadis kitaplarında añlatıla ki, Sevban degen bir sahabe, Allah ondan razı olsun, Peyğamberimizniñ böyle aytqanını buyurdı. Peyğamberimiz böyle dey, Efdalu dinarin, dinarin yunfiquhu raculu ala iyalih. Yani bir kimseniñ masraf etkeni eñ hayırlı para, dinar degeni bu altın para demek. Eñ hayırlı para bu bir insannıñ, bir er kişiniñ qorantasına masraf etkeni paradır, dey. Yani eñ evelâ dey ki, bir kimse qorantasını baqmaq kerek, ondan mesüldir, cevap berecek, balalarından, apayından. Anasından, babasından onen beraber olsalar ya da olmasalar, farq etmez. Ve ona köre de olarğa masraf etken para eñ hayırlıdır onıñ içün, eñ çoq savap ketirir. Ve devamında Peyğamberimiz dey, Ve dinarun yunfiquhu ala dabbatihi fi sabilillah, Allah yolunda ğayret ve cenk etmek içün öz ayvanına masraf etse, yani atqa ya da devege masraf etse, Ve dinarin, dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, ve Allah yolunda ğayret içün, Allah yolunda cihat etmek içün öz qardaşına, dostuna, yani bir musulmanğa yardım etse, böyle bir ayvannıñ bar olması içün. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, qorantamızğa masraf etecegimiz paralar eñ çoq bizge savap ketirgen eñ hayırlı dinarlardır, inşallah. Ve asılında bir de bir musulmannıñ maneviy inkişafınen pek bağlı bir mesele. Yani bir insan mubah olğan şeylerni, yap, yapması mümkün, yapmaması mümkün olğan şeylerni Allah içün yapıp tursa, bu oña savap ketirer. Ve zaten maqsat bir musulmannıñ maneviy taraftan, yani musulman olaraq yüksek derecelerge yetmesi içün bu musulman kişi er bir areketini Allah içün yapmağa tırışmaq kerek. Kâmil musulman olması içün. Ve atta sadece ayat içinde degil de, bazı areketlerimiz ölgenden soñra da, vefattan soñra da bizge savap ketire bilir, eger biz onı Allah içün yapsaq, Allah niyetinen yapsaq ve onıñ tesiri devam etse. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, meşhur bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, eger bir insan, bir musulman vefat etse, onıñ bütün amelleri kesile, ancaq üç şey bundan istisna dey, yani savabı devam ete, birincisi bu devam etken sadaqa. Meselâ, camige sadaqa berdi, cami ayaqta tura, ne qadar cami ayaqta tursa, o qadar savabı kelecek. Ya da bir terek oturttı, o terekten ne qadar insanlar meyva aşasalar, o qadar savabı kelecek. Yani devam etken bir sadaqa. Ya da fayda bergen ilim, ya da eger özünden soñra salih, hayırlı evlât, bala qaldırsa. Balası ne qadar hayırlı işler yapsa, babasınıñ, anasınıñ terbiyesinen, o qadar olar vefat etseler bile savap qazanacaqlar. Ve bir kimse özünden soñra ilim qaldırsa, bir kimsege hayırlı bir şey ögretse ya da kitap yazsa, ne qadar insanlar faydalansa, o qadar da savabı devam etecek. Ve aytılacaq bir qaç da husus, sayğılı cemaat, ibadet mevzumızdır, ayatımıznı ibadetke çevirmek ve ibadette, elbette, eñ müim yerlerden birisi cemaatnıñ şuurı formalaşqanı, büyük savaplar qazanılğanı, Peyğamberimiz israrnen üstünde turğanı mesele, camilerde ibadet, sayğılı cemaat. Çünki bizim cemaatımız, musulman olaraq dinimizniñ yayılması camilernen alâqalıdır ve ona köre de namaz olsun, başqa tedbirler, merasimler olsun, amma eñ evelâ namazğa, meselâ, camilerge qatnamaq kerek. Cuma künleri, başqa künleri cuma namazlarına, yani farz olğan İbadet, mıtlaq camige kelmek kerek. Bundan da ğayrı, başqa namazlar içün de camige kelip cemaatnen yapmaq, bunıñ degeri pek çoqtır. Böyle ibadetlerniñ savabı art, pek artqaç berile. Hadislerde keçkeni üzre, cemaatnen camide yapılğan namaz bir kişiniñ bir tek özü qılğan namazğa köre 27 kere ziyade savap ketire ve belki onıñ savabı qat-qat qatlana ve daa biñlernen misli ola, inşallah. Ona köre bir musulman cami ehlinden olmaq kerek, camige qatnaşmaq kerek, caminiñ cemaatı olmaq kerek, mümkün olğanı qadar camige namazlarğa kelmege tırışmaq kerek ve saire. Böyle eger olsa, inşallah, em cemaat şuurumız artar, em savabımız pek çoq ve artqaç olur, inşallah. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, mında daa bir hususiy bir noqta bar. Elbette, er bir musulman içün farz olğan, mıtlaq yapması kerek olğan ibadetler bar, farz namazlar kibi, amma ya da farz orazalar kibi, zenginlerge, baylarğa zekât bermek, hacılıqqa barmaq kibi, amma bunen beraber nafile degen ibadetler bar. Nafile ibadetler, yani insannıñ özünden bu ibadetni yapmasıdır. Kim özü Allah içün bir turıp. namaz qılsa ya da artqaç ilâve olaraq oraza tutsa, özü istegeni içün, Allahqa yaqınlaşmağa istegeni içün, Allahu Teala böylece böyle insanlarnı inşallah özüne yaqınlaştırır. Bunıñ aqqında Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde buyurılmaqta. Bir de ibadet noqtai nazarından Allahu Teala nimet olaraq insanlarğa bazı bir vaqıtlarnı ve bazı bir mekânlarnı ayırdı. Yani, meselâ, böyle vaqıtlar bar ki, o vaqıtlarda biz namaz qılsaq, ibadet yapsaq, hayırlı bir işler yapsaq, sadaqa bersek, ilim ögrensek ve saire, böyle hayırlı işler yapsaq, onıñ savabını Allahu Teala qat-qat bere ve eñ degerlisi Qadır gecesi biz bilemiz, Qadır gecesi biñ aydan daa hayırlıdır. Ona köre bu künde da ve başqa mübarek künlerde daa da ziyade ibadet etmek kerek. Mekânlar arasında da Mekke-i Şerife, Mekke-i Mükerreme, Kâbe-i Şerife, Medine şeeri, andaki Peyğamberimizniñ camisi ve Meşid-il Aqsa, İyerusalim şeerinde, Qudüs şeerinde olğan üç tane muqaddes mekânımız, anda qılınğan ibadetler savapnı çoq-çoq ziyade bizge ketirmekte. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge İbadet etmege, eñ evelâ Allahnıñ farz etken ibadetlerini yerine ketirmege, boyun borcumıznı yerine ketirmege nasip etsin. Bundan da ğayrı nafile ibadetler yapıp, Allahqa yaqınlaşmağa ve ömürimizni Allah içün yapqan eyiliklernen toldurmağa nasip eylesin. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin.